Et bienvenue dans la troisième carte de la série sur les animaux. Donc là, aujourd'hui, on fait le koka. Alors le koka, c'est un petit marsupial de la même famille des kangourous. C'est une des mascottes de l'Australie. La forme naturelle de sa bouche forme un sourire, on a toujours l'impression qu'il est en train de rire. C'est un animal qui est plutôt amical, et par contre il a une particularité avec sa progéniture, c'est que dès qu'il y a un prédateur qui attaque, et il vide la poche centrale dans laquelle il y a les petits, donc il jette ses petits au prédateur et il s'en va. Voilà, sinon il est très amical avec les autres espèces. Bref, j'espère que cette vidéo vous a plu. Je vous dis à très vite dans une prochaine vidéo et n'hésitez vraiment pas à m'indiquer quel animal vous avez envie que je fasse pour cette série. À très vite!